Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pepani ino afumu adera lino ati chitegwere komanso masinio group onse ndi mafumu onse. Pepani olemekezeka chimoma ndi kubanja konse chifukwa cha chipsinjo ichi. Pepani abusa wanthu onse muli pano komanso mpingo onse ndi sinodi yonse yakoma. Pepani ino a president achipani cha Malawi Congress komanso president woboma wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Pepani a former first lady Mai Monica Chakwera. Pepani ino olemekezeka Dr. John Paul limodzi ndi mamembala onse a national executive ya Malawi Congress Party. Pepani a regional chairman Bambo Patrick Zebron Chilondola komanso chairlady Maiwende Nalumo. Pepani ino ma MP onse ochita komanso ngakhale oboma. Pepani nduna zonse zoboma amayenda bambo. Pepani daima kuti ndidzutse mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress amene ndi president iso oboma wa dziko lino kuti akhonza kulira pa mavuto yawo. Amayi ndi abambo pakachitika vuto lotere kulira kumakhala kosiyanasiyana. Ndiye kulirako aliyense amalira omwe. Wina kumenya chipangira size yake omwe angobuma nacho. Koma wina chisadafike komwe kulira kwanthu makamaka chifukwa chakuti akachoka makolo chomwechi. Ndiye kuti mtunzi apa tsopano wachoka. Kalilole amene wina ukazodziyang'anirapo kuona mmene uonekera wasweka. Buku limene ndakatha kumakawerengamo zina apalatsekeno tsopano. Ndiye kuti mugawo limenelo tikhozokhala nchisoni kumalira. Koma mbali naso tikhozokhala nkuthokoza komanso tikhozokhala nkukondwerera. Kuthokoza kubanja chifukwa chakuti kupezeka kwa mayi awa adatipatsa ife bwenzi kuchipani. Ezekiel muchafotokozera wena ndi munthu amene tagwira naye ntchito kuchipani, watumikira chipani cha Malawi Congress mpaka na akhalenso kukhala mneneri wa chipanicho. Mayi wadatipatsa bwenzi ku parliament kumene olemekezeka Ezekiel anatumikira ngati MP kwa zaka 16. Gawo lina la pamenepo natumikiranso parliament yathu kuja ku Pan African Parliament imene ndi parliament ya gawo lonse la Africa. Komanso kuchoka kwa mayiwa ndiye kuti tinapatsidwanso nduna imene inatumikira dziko la Malawi mothandizana ndi a president Chakwera. Muzimenezo ndiye kuti malo mwa chipani ndikuthokozeni akubanja kuti kwanu kubereka kwa mayiwa anatipatsira munthu amene watumikira dziko ndipo akupitirizabe kutero. Ndikuthokozeni inu olemekezeka MP chifukwa chokhala pano, inu olemekezeka ambiri komanso kulalika mtendere kumene mwachita. Ndiyena onse amene ayankhula chifukwa zina zija zochepetsera ntchito ifeyo. Maliro amabwera muthenga tabisa. Anthu ena adalandira Yesu pamaliro. Muthenga wena dzulo mnakachita zina usiku. Pamaliro mkhale programu inalipo kale chifukwa cha uthenga ukwepa kapena simukadaniso. Simukachitaso. Ndiye kuti pamaliro pano tikhoza kulandirapo zinthu zosiyana-siyana. Ifeyo
tsiku lina ndimanena kuti anthu amoyo amatseka maso anthu akufa, koma anthu akufa amatsekula maso anthu amoyo. Ndibwereze, munthu wamoyo ndi amene akatseka maso amayi wathuwa, koma potseka maso amayi wathuwa iwo atitsekulenso maso ife. Kutewa apa atitsekula maso kani kukhala ndi wanthu zimatere mmene amakhalira amayi, kani kukonda wanthu zimatere mmene awalirira wanthu, kani kutumikira Mulungu zimatere, kani kulera wana zimatere. Tatsekuka maso ndi amene tatsala afe. Apresident pomaliza tisana kutitseka tipatite wapempha mpingowa kuti adzitipempherera. Kummawaku nafenso ku palamenti timapemphera, ndi kummawaku tinakungana kuyambira 6 koloko mmawa aphungu kuchita mpemphero wathu, ndi panatuluka ma prayer items zoti tipempherere. Ena anayimika nkona kuti ayi tipempherere mtsogoleri wa dziko lino amene wachokanso kachinayi kupita ulendo umene sutchulidwa bwinobwino. Chichewa amati ndikukayendera zanga, ndikukachita zanga private ship. Uopa ndende sitingamanene kuti mena wakatani ayi, koma kuti inuyo muchidziwa chipempherere. Ife mwachidule nati tipempherere thanzi, tipempherere sonzero. Ziwiri zimenezo, kubwere thanzi komanso kubwere nzeru, chifukwa zinasowekera nzeru kuti mulimi athe kugulitsa matumba 3 okha achimanga napeza lafetereza. Ngati tikufuna tagulitse matumba 11 lero kapeza limodzi lafetereza, nzeru yaperewera. Zinasowekera nzeru kuti mulimi akalima nakagulitsa fodya wake nasamalira banja lake nkulipira fees mu university, inenso ana onse amakhala apatsidwa ngongole komanso apatsidwa abwino. Lerolo fodya ndi izo nsakambe ndine, koma zisowekera nzeru kuti likhoza kuzindikira kuti anthu azikweza kunjawo. Ndipo pempera paja winanso anatero topempherera alimi, chifukwa alimi wena azikweza chifukwa cha ngongole yazimene anaponya kumunda. Izi kuyankhula zinthu abusa ali pano zimayangidwa kumapemphero anzanga alipompa. Komanso ma MP anapempha kuti tipempherere kuti kukwera ng'amba kunjawo kuti akathe kukhala ndi chakudya. Komanso anatchulapo CDF, anatchula ma MP kuti tipempherere kuti CDF kumene ingapezeke itapezeka chonde, chifukwa tinalemba zinthu zambiri zoti zichitike m'maderamo, koma ndimati tinene kuti pemphero lathu limalunjika kuti pofika lero lino angakhale wani kwacha ya CDF sidapite ku console ina iliyonse. Tinachikanso chimene cha mapemphero athu. Ifenso tikupemphani tithandizeni mapemphero mwina chauta zitiunikirapo kutiulika kena kamene kachitike mawa, popeza mawa amalibisa. Mana tipatsa chisomo chotiunikira pang'ono tikhoza kupewa maudani ena lero chifukwa cha chimene chauta achite mawa. Komanso atithandize kukhala ndi chisomo chokuti tikasochera tidzichoka manyazi kubwerera, chifukwa pali kusochera nkumadziwa kuti tasochera ndithu, kupanga chiganizo cholakwika nkumadziwa kuti talakwitsa ndithu, koma kusowa chisomo chokuti uvomereze kuti munthu ndine nasochera tsono tatembenuka. Pene tinasocherapo chakuti atipatse chisomo tidzithe kutembenuka, chifukwa ntchentche ikamadya nyasi sizidabwitsayi, koma wamoyo akayamba kudya nyasi wasanduka ntchentche tani. Pepani a president ndikupemphera mukhonzoli lako.
Pepani ofika onse Angela Chingoma Angela Ula Elea watu wa Masumujadi uno muti Masakambe kakala jaja wa Johnson obere watu onse bena wajoba watu otaya madala Pepani nonse ofedwa Pepani agogo Astekwele Ndakulu masinyakulu bonse afumu bonse amene muli pano Pepani kusalatu kutowo asalade komanso mwina zanu nda choka nkoma yapa nachokera pamtunda ndithu koma kukutani kukulanso ife titonthoze Pepani kwambiri MP adera lino Anasoni Pili ino amene mwachoka nane kulikulu la chipani Dr. John Ponga Treasurer General ino amene muyendetsa mwambo wa mbali yathuyi Organizing Secretary ya Kumba komanso ino mwampatsira microphone ya kumkuyu ya whip ku Parliament ndi onse amene muli ku nyumba ya malamulo komanso munanena wena kuti Chingoma solango kala ku nyumba ya malamulo nakhala kunduna uliponso wena amene adakhala ku nyumba ya malamulo kumbuyoku komanso wena amene adakhala kunduna kumbuyoku wena ali kumanja kwangaku wena ali kumanzereko Pepani nonse sotuka maliro pamakambidwa zambiri zina zonenedwa chuchuchu zina zonenedwa mwamkuluiko koma zonsezo ni mambanditu ndiye nanenileponso chifukwa amayiwa makolo awo onse kubanja la Chingoma la Muhula la Tsitsi ine kuti ndziwe Atsitsi lidali mwana ku primary kuna Mbuma akuzitanga moja adali Atsitsi ndikudaliso abusa simbadziwa kuti kutsogolo kulita kumana atukulu awo kumagwirana ntchito limodzi kwathuko kumtaya ndimaliwa ntaya ya Malala wanga chakakala adakwaleso kumanja komweko ndiye kuti sindingazembe kati dzere ku Zandale kapezeka pomweponso mabale wathu pamodzi wathu
kukula kwathu makolo athu adatiphunzitsa kuti tizisungana tizilelana chifukwa chake amayi awo amabwera kukasiya nthawi zonse. Nadziwa kuti kulikonse kuli m'bale wanga ndizipitako. Tewena anadandakulanso pano. Tiye tiziyenderana m'bale numewo, tiye tizikumbutsana, tiye tizidziwana. Kuti ife wachimani ndiye watilangizazo. Ndiye nkumalandira malangizo. Chifukwa wena akakhala pamaliro ukatufuna uzembe uyaone kolakwa ndiwe. Chifukwa zolakwa tinazo zambiri, kumuvomera kulakwa nchiyambi chakuti uchire. Koma unena zakubanja ili ndi awa amene atumikirawa, koma achakudanena chichewa choti chipwete mkumtsitsi udanena zenzene. Chifukwa anthu akamati kodi uyu adapedwa kwa yani, sikuti amanena kuti adachoka pamwala ayi. Koma amafuna adziwe kuti kodi umunthu adautenga kuti, kapena uchitsiru adautenga kuti. Koma kuno ife tili umboni wa anthu otumikira ofunira zawo zabwino. Inenso nkadati ndipemphe kuti tonse tikondane ndi chikondi chopanda chinyengo. Tonse titumikirane monga ngati tutumikira chauta opanda chinyengo. Tonse tikondane, kaya mkumpingo, kaya mkuchipani, kaya mkumudzi, kaya mkuboma. Tonse pafunika umodzi wa chimvano cha mavu ngati tifuna zinthu zathu zitakonzeka kukhala bwino. Zitengere mgwirizano wa tonse, osati aliyense kukokera kwake ayi, koma tonse kukokera mbali imodzi. Dziko lathu lilopata, dziko lathu lilodala zedi. Chifukwa chake dzina lomwasi district chairman umali chikwanalekani. Chifukwa chikwana chimananditsa anganala paso sili mwemona. Ndiye okondedwa zitengere tonse kugwira ntchito ngati munthu mmodzi wolimbika. Zonse zimene ndikumva, kulira kumene ndikumva, ndikuti sikuti napita kuti ayi, koma anthu kulira kuli konseko. Tikamalira tizilimbikitsana. Kuti kulira kumangochezera chimwemwe chimabwera mmamawa. Chifukwa tikalira opanda kulimbikitsana anthu azidziphadi, ena adzipha kale. Mtima wanu usavutike. Khulupirira Mulungu, khulupirirani inenso atatero Ambuye wathu Yesu. Ndiye makolo adalangiza njira ya choonadi. Tiye tilole choonadi chitimasule tonse. Tiyende mkuwala osati mumdima. Ambuye akutonthozeni nonse pepani. I
Main bambali. Batali. Dari di Parali? Iya, di Parali. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.